Blwyddyn y Trefi Smart yn falch iawn o cael bod yma heddiw yn Abergyfenni, lle mi fydden ni'n rhedeg gweithdy i busnesau'r tre, i aelodau'r cyngor y tref, a hefyd aelodau o'r awdurdod lleol. Lle mi fydden ni'n gweithio mewn cydweithrediad hefo Owen Davies Consulting i addysgu'r bobl yma sut all technoleg cael ei ddefnyddio mewn tre, a wedyn mynd â hynna cam ymhellach, sut allith y data sy'n cael ei gynhyrchu gyn y technoleg yma wedyn helpu cynlluniau'r dref a helpu'r busnesau lleol hefyd fodelu i'w busnesau. Felly, da ni yn edrych ymlaen i siarad gyda'r dref, rhannu syniadau, dysgu wrthyn nhw, a hefyd helpu gobeithio rhoi cynllun smart ar waith yma yn Abergyfenni. Jyst i gorffen gweithio gyda tîm o busnesau dre y Fenni. Diddorol iawn dysgu beth sy'n unigryw am y Fenni a siwt gall falle technoleg smart i helpu'r tre i datblygu bellach mesur anghenion a problemau falle maen nhw'n gweld. So gobeithio gallu y prosiect smart helpu'r tre datblygu bellach. Mi'n meddwl y cyflwyniad yn greu heno. Neis i gweld pobl o cyngor, busnesau lleol, grŵp arall sydd yn gweithio gan o'r dre dod gyda'i gilydd i deall mwy am trefi smart a sut mae'n gallu gweithio am y Fenni. It's incredibly thought-provoking. What can be done is quite impressive. I think Abergyfenni has a lot to offer. The decisions will be how we can use that data and how it can be put to best use to help businesses further.